Talofa tapunu. Talofa tapunu. Ia, talofa mai na fai ai, ia por te sala foi o le tai o le wilasa, ia malole soifua. Ia e fatalofa tu foi i le afiunga i le tatou faatonu, ia le afiunga ia tu la epa faftaisua, ia maruna faletua foi ia soli, ia talofa lava o maile nai tu maina. Ia o lo pule alofa lava le tua lo maua pe matou le malosi. Ia e maia o e nai tu. Ia o lo manuia lava foi le alofo le tua, ia sini le nei vai tau, e ui lava foi le fisuisu ia e foi le matou tau le nei vai taimi ia ai, o lo o faapea lava o na mawalunga le alofo le tua, ia o le hai manuia lava faftai maina, ia ai, ioe, ia. Ia o fai foi sina tuai foi o Paul mele ia matou o malulu ia ma fatele ina malulu ine vetemi ia sati munga la so nafi ia alewa ua mana ia le la ia pongsa foi me malulu a mai lotu nei aso Ia, macam dia foi onu le loku fale vai o le ia foi ele yo le taimi foi le foi alwe no fale sa ia a o le sa talo anu i le fale mo lotu foi le lotu a nei fei a foi le fai mai lunga le tio ia ele ne vetau o le se pala ai te alo foi le you know e mix me ka o le fa mai ia langa o foi le vai te mine e sensitive o lo you know le immune system ia e va veana ona foi le ona pesia au i le tulanga le pe lo fai te tenga foi na o tele so ona fialwa ia foi foi le ne vai tau ia ai o le lava foi e ma wale tai me farungu ai ia ma to mana tuna tu ai foi i le alofa malanga leo le tu ai farungu le lotu foi e sa lunga online ina ia malo ia tapunu ia langa o walu foi le taimi ia ai se a mata mo le tato prokalama i se talo le wa la saunia foi tato IT ia pole fionga foi fatonu ia se talo a mata ina ile tato prokalama ne fiafi ia alo ia yo faiva ma maina ia ai me se foi la fionga fatonu ia ia faafetaina tualo matou tamai lo alo famaloaga le tau selo matou ola tapena foʻi tamaitaʻi ai le lapokalami e matou tiai oi i le mana soasoani o lauafio e tautualuaina po le alava me matou te faia pe faasale mausau pe faaleagaga a le tatalo lava ia iai lauafio e so o se mea matou te faia sisiva mana matasi ma oe pe pese malauafio fia faatasi ma oe ia o tapena foʻi lenei tulalolagi i lou aso paia taeao o tuiti mai anisi vaega o le lalolagi iai niusila samoa ma australia e malaulau-fio mafutamaia e manuia mea matou te faia o iesu le lii ma le faaola o matou o le mavalaau atu ai ia te oe no suafa Iesu. Amen.
lela Molo fia fia ai o mai tinga ai o te loa na te le tua o Tangi mafa Pea pesi mai Mea fai ngata Ua ia la mea ina au Yesu e Lomo lao te fia amatu fo yo le tato prokalama nei afiafi ia tapunu ia lo ia e au fo se upu fa feiro ai fo i le tato au mafuta fo i ua mafuta mai fo nei taimi ia faftai lava maina ia pole tai fo yo le tato prokalama le nei afiafi mo le ava no fa hauru ia
o te momoa no whatulou Samoa o pa ia mau whaingata, whainga ia o le ale mwhaiono o ese leo tapunu ina ni te ua sas se tala pos whamatalanga ia o na avea le malapi o le mato o nanga le nei afiafi ia avea ia le leo tapunu le nei taimi e whai mafonga tau momoli o le mato o nanga ia mato te whaatalo whatu ai I wo mapaanga uma a tene o le wila sa ia ai mai se foi ia le tato le tio si ufonga tai au fou I Long Beach, California ia e mua lava foi ona mato fatalo fatu maleanga faloalo I au na tutofia le atua I so se fata faitaulanga ia o lea lava o ngafa lava foi malenga luenga o le tatalo pea ia awase no fofile mu tutono lo tato watu no ai le ngatai ai lea ia papia fole la lolangi atoa o lea mato te fatalo fatu ai malenga faloalo talo fatalo falava Mato te whatalo whatu fo I tina matama matutua lo whapea o na tapu ai mai I maota malawa e whaipea le whaiva o le tapua ia no whatatalo fo I mo tama whanau o si o tato watunu I so se tafo le ne ke lope whatalo whatu le au nanga milasa ia me se fo I le sifunga tai au fu I le so tapua inga ia whatalofa atu tamali ia whailaunga whaitua matausi ia mai se fo isa wao ia malo se le no ia le tupulanga talavu ia mai se fo I alo mawhana ula iti e fia lava I lato fo le mafuta mai li tato pukalami mato te whatalofa atu malenga whaloalo ia Samoa wai fo inisi lewa mafuta mai ili ne taimi la te lo sila fia ina fo ia I mato nei lea wa natu ia o le au nanga le nei afiafi o le tato waiti a sinia o le tato whatonu lea po o le afionga ia I le whatonu tula I pawhaftaisua ia o le tato waiti lango o luna whalitua lea o soli a ula le sua ia o le taitai o le tato pokalame la fiafi nei ia o le tamaitai lale lea o maina whai ai ia malo ni tangata o le awhapeo na sosoani atu foi I le tato pokalame o tapunu mga vale ma o lo au natu nei sini au setalia ia nei taimi o le awhapea la o na su watu I le tato waiti ia wafo I se pese talo alwa ia I le tato pokalame la fiafi nei ia over to you maina malo Aiti? Ia, tapunu, ia ngai whainga tālanga le ua sani mai ia le tata au mafuta, ia, alo ia I au whaiva, ia whalaua I tele ai le tawhatalofa, ia tala ina ai le kōwhia le tata au mafuta, ia, se e maari e mai loa I tonu, ia, le la tala tata po. Ya, ai yuli mai ina.
Ken. Ia ma lo lava fa tai fo mo le fa fe lo ia tu fo le tato au mafuta le la o fa ta lo fa tu ia la to o le ua mafuta mai fo i le tato proklama fa ta lo fa tu le tato felo tu si tala peli ia ma lo lava fa fe tai lava le mafuta mai fo le tau sala ia lo le va fusoanga ta lo fa lava ta lofa atu ia silulu, ta lofa o loo whaafeiloa e mai i le wila sa ese man manaia ai o mai tata o mafuta mai ta lofa wila sa so le ma lo lava whaaftai ta lofa atu ia Oliana malai imi ia o loo whaafeiloa e mai ma whaamanuia mai le proklama mafuta mai Australia o la ese ia lo mai a freshly ta lofa lava ta lofa atu ia ta vita ta wanuu ia o loo ta lofa mai ma whaamanuia mai proklama ia o loo cheers mai le tennis whanau o loo whaamanatu pea le asa whanau le tausala ia Luisa whaamausiri ia o le ulu matua mama ia le lau tapuai mai foi whaamanuia mai ma moli mai ana lofaanga i le tato whaatonu mai whatua ta lofa atu ia tupuola Viliamu Eli ma futa mai ma lo whaaftai Pearl Campi Tui ta lofa lava o loo whaafeiloa i mai lo le whaafusuanga ia ina ma futa mai Marie Alosio ta lofa lava ia o la tofu o ma futa mai le YouTube ia whata lofa atu ia te o tau umalava ia le sei tau whaasolo ia le tatou lisi ia o Marie na te lela na parakalafa nai whaatalofa mai ma whaamanuia mai whawhetai lava talofa atu whatua ia reisa whaia ia malo whawhetai lava le mafuta mai whaafeiloa i mai ia le fotoa o toi va ai atu le ia Oliana o Oliana Mlaimi ia le fo fais fasinga leva nalo lo tuanga Oliana ia fatalo fatu ia le umasua o lo fatalo fa mai ia
malo lava i o lisi le tangata wa lewa fo ina tu mau mai. Ia, nā la wa whaasau le ina le saua o tato o mafuta ma au mai pese mon manao. Ia, ai au mai ato pese mon manao. Ia, ala wha mau pere tato IT. Ia, ona whaasolo atura i le temi o le a latua ia tato pese mon manao. Ta lo fatu ia o hana matau tia. Ia, o lo o mafuta mai. Ia o mawhamanuia mai le prokalama. Ma lo whaftai ba aia kako Kate. Ia, ma lo lava. Whaftai lava le mafuta mai le tato au mafuta. Ia, tapunu. Ia. Ia lele ia maina oka. Wa foi lele ma o se tilo tu foi lele tau fai pati mai. Ia o le tato au whawhiawhia ma tato au ewa foi nei taimi. Ia e whatalo fatu ia tunai matia. Mikaele te vanga. O lo mafuta mai Hawaii. Ia whaftaitele le mafuta mai. E whapea foi na whatalo fatu fo ia sa nele. Fotu la fai sa nele le ilua. Mafuta mai New Zealand. Ia whaftaitele lava fotu la fai. Ile mafuta mai. Whatalo fatu fo ia Pearl Campi Tuis. Whaftaitele lava le mafuta mai. Sakala me tato ia. Talofa lava ilua. Vase ilua from Brisbane. Whaftaitele lava sakala me tale mafuta mai. Ia le na o lea mai tau watu. O na leo mai a te tono tato au. Le tato au beva ma le au mafuta. Le ia sisi mea maina na nao mai a whailo ma whainga siva. Ia le lei, ia le taimi nei. O lea mai tau watu, ia wa te rofi sisiva. Ia o lea tu watu nai le nai tu po la fose tato pese ia e awhawhiawhia e fo. Le tato au beva le nei taimi ia maina. Ia. O le tato polokalama, o le polokalama fia. Ia o anga o le polokalama le wila sa, o whawhiawhianga. O le fia la, o le whaari mai lea i low like, love, care, ata, ia ma share atu fo i le kako live. Ia, ai lela a mua, ona whai atu le polokalama le wila sa, ia e whawhiawhia o tau umalawa na mua lo whaanga wila sa e ave mo tatou uso mai Samoa. Ia usi me whaafonga o le tatou pese lela latu whaanga na mo ale wila sa mo latou mafuta mai Samoa. Ia, e kemi ane o whamasani la whamasani o le isi Tala o te tau whai atua te musu matafuni mai lo mutu. E te so ona e ma e a apa mai, mafuti atu lo ulu. Wa whaali lo poto iau upu matala, lomi ai lau anga sala. Ma e whaanana iau me ana whai, awa lewa ona o mai. Mai lau telefoni ai e tula i ma e alu I whafo. O inga ia e te nofo mawhai e te mana o te masalo. Wa e ata e mawha leo tele mai le tangata rua tala noa. A o tau sa e umale a fula ukuka o le kōpai koko Samoa. Sole tango I lau sipuni tango I lau whangu sukata ua lewa uma. Le whalawa matalea pule o e pēwhia ni puka. O te le isau I se umukuka o te le isau whai I se whangu tu usuka. Nga o usawi a te oe ona o le ta whaai unga. Au le whaai poi ponga le wanga mosua ia so uma. Na le whenge no ai, o lua matamalo tina. O lau mutu na wilo ai, o
po whaamatalaga. O upu whai whai ia te au, ua ngaule tau sipuni la au. A o ututu mapea a topopo, ua ngau oi lea mo whau. Ai longa te iloa lo u whaanoa noa, o te nofo i lea so atua. Ua pei ita se tama i teinei, titi le wha momoe ino tau moa. Ua pei au o se fui mu, i le fui ina o le wha atoanga. A o loo e ta aloa nei au paanga, ai whai au masua pala pala. Sole tangoi lau sipuni, tangoi lau whangusuka ta ua lewa uma. Le whalawa matalea pule o e pēwhia ni puka. O te le isau i se umupuka, o te le isau fo'i i se whangu tuku suka. Na o usawia te oe ona o le ta whaai unga. Au le whaai poi ponga le wanga mosua ia so uma. Ona o iloa ina lauwa e ngai lua au api fōlinga. Tau te pue pue ata mawhea songi ai peye le ai so ainga. Ai te leiloa mai i le munga la o tau whalala tau tapaa. Ai ole newa e tali i le vaila au ua mali e ai loutina. Wa malie lo ulo toi la whaai ua lea ua outo o lima i ai. Ai wa e tanga i mai i lo ula poa ua le manongi lau wa ai. O lo popo le tele i le tula fono au o e lavana e tolo tolo. Ma lo ulu malea na o nana lo me ai la lafa. Sole tangoi lau sipuni, tangoi lau whangusuka ta ua lewa uma. Le whalawa matalea pule o e pēwhia ni o tato uso fo o mafuta mai Samoa. O te le isau i se umupuka, o te le isau fo i se whangu tuku suka. Na o sawi a te Talo fatu ia Berry Musu mafuta mai. Ia leo ai atu o mafuta mai ia pata imo Teresa. Talo falava. Alo lava le mafuta mai le tato lama. Ya manisi lava ua le mai lo atu o la tosuapa. Ya talo fatu. O te le isau i se Malava. o te le isau fo i se whangu tuku suka. Ya ao. Na o sawi a te Matu le peselea mo Samoa. Ya. Le ua kauni atu fo le pese. Mori e alofa mo la tau o mafuta mai New Zealand. Atapunu? Ia, maina ia le nalo vai atu foi le leo lua alu, le whainga siva. O lala foi whaasoi upo le pese o te vai atu la whapea ia tala foi le ia ale tato au weva, ma le tato au sisiva whamai. E masa utia upo le pese, a whamole kele ia o le whangusuka, o le sipongi la au, ia na uma mea mo tusa foi le pe o se pese, foi le wa pe wa alu e si tama po fe mesa ia maina ia e foi mai foi le watu le ia le na ia le taimine ia e o ai o lava le wa mafuta mai i le tatou po kalame nei taimi ia le misi ma o foi le ia mate matou te fatalo fatu ma le anga falo alo ia te so uma lava ia talo falava o fe lava foi le itulangi nei ke lope nai mafuta mai ai fia lava ia le au onanga nei taimi ma te faafelo ia so ia ma matou fatalo fatu fia mai pea i le tatou po kalame ia over to you Maina. Io ia
Io e pea e lala mua mai ia o hana ka ko security le fai pona mai le pese o hana ia o kale ke me vai le kate kale kate vai ia o leo mafuta mai a Marita Nelson ia fa mai o ia lai mafuta mai New Zealand ia o alofa anga fo nei le wilasa mo o to lava nai mafuta mai New Zealand usi mai whaafonga. Fonga mana sisila. La watu tato. Walungan bea. All right. Te minei io e tata nua whamasani leis. All right. Yeah. Reggae music. Pere usu lai mafuta mai. DJ Hans brother. DJ Samoa Kalendi. Pese ngā le pai Yeah. pona i au mafuta. And your beautiful Yeah. Olo Yeah. whaanga na Samoa. here in Christchurch. Yeah. Christchurch, New Zealand Aotearoa, ia le pese nga mo oto, makwale leia le rapa ka mai i Christchurch. Let's do it. Yeah, let's go. Hai tu sama Tuilani. Talo fati. Ringa mai o mafuta mai ni lai whakakari. Ia yo Oi, olha. Se lá a kai e papunga mai ia. Pese le ala Aotearoa. Talo fa solo preacher, olo o whakailoa ai mai. Alo whakaila ma mafuta mai O Marine foi sau mai foi New Zealand. Oh, Brisbane Marine, tem Aussie, yeah. Hi, firstly. Malofie, claro, fa Malofie from New Zealand. Hi, Secretary. Kianga ye mi mika fa sa sili lo malo si mai le li au inga lo vi inga polo ngo i fai lo ing le manga ku o yo le kali o afika ku kuri makangi o mangue maling malangi o nga au la via i lo kau i lo kuma ula lo ke o lo ko fa so aku le se o so va ver kai mi su o le aso o le kale ngi o polo sa po mau mai I pasi fa fo fa so aku e fa ku sa All right. Yes man. Hello, Ciro Lupati. It's on fire, man. Your brother man King A. And Switzana. Talo fasilu ia fa mai. Yo mo DJ sau mai New News. Zealand. Let's go, Yeah. man. All right. Tuanga, mo I tatou uma. Awole vea lo poto, molo wata mai, ile taleni. E te whaangalo ile tua, leona mea uma. All right. Yes, man. Yoi. Tell
Hello, my dear solo say ante. Ula sa mo la so umalawa na mafuta mai I New Zealand ha ma lofa fitai lava le mafuta mai ya ma fai fo ia le programa le wila sa mo pa angan ia fiafi a tapunu ola fa solo le ta lo fa anga ia le wo fa solo nga ia Australia le vaenga le sa wai nu le sa wai mama oi le foi te tautua mai ai atapunu ya pesene mo to malava na o mafuta mai Yeah. Yeah. Barohana. For
Mai pingi sasa whakafa. Maina, ke roe o le fai mai a o la vai ngai a fai mai vai le siva le loko. Ke o fo le alo lo fo vai vai ai le o fai mai a o le kai milinga le o siva ya. Ma lo vai se vai ma pe va fai le mu. Fai le vai wa a ma pe va me le vai o se le siva. E le sa mai na ma mai ka ko fes e ki fo le lai ngalo nge ke o ma pe va me le vai. E a nga fa le kongulo ka ko vai. Ia fai la mu ia over tui mai na malo ia o alo faanga na ale wila sa mo o tau umala vanana mafuta mai Australia ia a o le pesela nela alwatu mo o le mafuta nei USA ya la tova Luisa Malvaenga ya matala ya fo a racer le umasu yo la tova na ya o pesene o lo fanga le mira sa mo Kiss me, honey, honey, kiss me. ia Hold me, honey, honey, hold me. Say, oh, dear, o mi ia ngara ale au USA honey, honey. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, Vuole honey, cambiare, honey, vuole hold cambiare. me. Say, oh, dear, it's only love. Honey, honey, ia te a. Ole ale nei me o fai lo tama. No male leila matala no ana. Hase manulo waso vailo ipa. For honey, honey, o te umai le ala. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Say, oh, it's only love. Honey, honey, ia te a. Honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Say, oh, te o fofo, it's only love. Honey, honey, ia te atu. Here we go. Here we go. Oile toi ina se fai ato so ya lo wana. fa pelia Leva na o tambi lo eso, solo so pango fa. Ana le se no lo tu vinga le la lo lo fa ita. Se manu o tango atu fa di wana yo na folinga. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. oh Say oh te a papa is all love. Honey, honey, ia te a. Kiss me, honey, honey, kiss me. ya lo fa ya Hold me, sinta honey, honey, hold me. Say, oh, te a papa, it's all love. Honey, honey, ia te a. Te alo alo palava sunga yo mata. Na lai na le te a que mi año yo voy a ni wala malu Pui pui la mai tu la cor. Se manu ua te tolo fa solo. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Say, oh, te a papa, it's all love. Honey, honey, ia te a. ya malo lava eu vai atu o le fia vanga le o vai sa ile kiss me honey ia malo fa fe tai lava io to titia umal fa solonga tato pese ia le wa 2 minute e te ai le valu ia la fa solo loa ata punu alu yo fai mai na o alofa anga nei mo latou umalava mafuta mai Amerika Samoa ya usi me whaafonga tatou umalo mafuta mai Amerika Samoa pese nei
mo o tau malava. Whakitau lava ne mafuta mai i le programa le vila sa. Nui. Longo le alungo le icho petelia pe fango dua ai fa como i por se me oli noi no after now lola va uma foi lá tu Fatu ya tinifu onesemo mafuta mai halo dai lava halo aska Tola abele itele oesu lepa asu surina o umana tele tabalbali oisomie terminei moi polo alem fanyo samanta ana mai vai amana pa que ya mai machonu o aneye e fi Halo Francis. Ya, walau angana le ulasa ya mo satu uso uma mafuta mai i Amerika Samoa. Malo laba pakai mafuta mai. Ya. Au satu pesela le la luat. Ya. Mo
mo le ke lope mo la tau lava mafuta mai so se tu e whaola langi ia o le pese nei mo o tau lava usi mai le whafunga whafo atu USA ia o lo whaanga nei a le wila sa mo o tau lava whafutani mafuta mai Ioi. Sai mia le su e panga e a fele wopi. Sala noa. Ina. Yeah. Alo whanga mana matou ya o ma fau ngai ua le mava le atia mo oe e wina Ne fua mai. ia Ne fua matana mai pese ni broken ai mar souvenir. Tafia te pa I o fofonga e ngatai aua te poli ia fua mafuta mai tai me langa ta ilanu aro o fetu te mio tato talunga talo le iwa i nei fonga ua fa solo atu malo I mata aska ia fa mai faia tu se pese babu sulungia ita ilanu aro o fetu ma fau fanga ua fa solo atu malo I mata ua le matu Yeah, Sa o te tamawhai Tawhia te pa I o fofonga e ngatai Ma whau ngai o le loto I a te oe Fulai le ua Tawhia te patasi atu I o folinga o le manu malo Ma whau ngai o le loto I a te oe Fulai le ua Tawhia te patasi atu sai me langi o le mo te ripea. Sa o te tamawhai Tawhia te pa I o fofonga e ngatai E wina vai pe au O le vasa o te tamawhai Tawhia te pa I o fofonga e ngatai Tawhia te pa I o fofonga e ngatai malo lava whawhetai lava le mafuta mai ma le unsai foi whatalo whatu ia vira suala le ulu ia o loo whamalo mai ia
I sion ta mama, sion tina o lofa mai. I o kako ai tina patu. Ta alofa ati a Carol, lau vau, Paulo. O loo whata alofa mai, ia ma whamanuia mai le tatou prokalama. Ma alo whaftai lava i le mafuta mai. Ia, tapunu. Ia, lelei. O le foi whatalofa mai fo ia le whaletua la lelei ia Vera. Ia ta ua ia ro mai foi una alofaanga. Thank you Vera, alofa tele atu ia oima vita ia matamaiti. Ia whatalofa atu fo i la fionga ia pe i tawili mafuta mai Brisbane. Ia whataitele lava i lawa fionga pe i le mafuta mai ia ma le lango mai fo i. Ia mole atu lava le anga whataitele lava i le tato awewa. Lea lava i mai tau atu le ewa fia i le tato whawhiwhianga le nei a fiafi. Ia oi fo ini si le ewa mafuta mai i le tato au nanga le nei taimi i so se tu langi o le nei kelope ma te whatalo whatu ia te o uma lava ma le anga fia ma le anga whataitele i le tō lango mai ia o lea lava i whanga soro atu tato pokalame ia o watu i maina. Talo whai le kōmeni a tinifu. Mai, Oi. E ui ina vai pe au o le vasa. O te tau ma whai i loo fia pai i ai. Kalo whai. E pe ma upo pese le tala noa mai ta malo. Maina, foi lele a bila o pese ia le na ta filfilina foi lele mo le foi lele ile tato pokaram la fia fine. O lo se vai atu foi lele ile fia foi le tato au mafuta mai i pespesenga ne ia o pespesenga la fapia. Ia e mana ia foi lele e toto mana tu ai foi i tata no tai pela o tala o ai uma lai faila to pa angam na to mana me foi lele au lai no fo vala. Ia lona winga o pese nei foi lele toi mana tunatu ai. Foi lele toi fasoro i mafaufaunga i e pele ia latou. Ia o mana ia foi na e fai foi ma ta foi nei pese fapea. E fa oso foi mafaufaunga foi lele mafaufau atiri ai pea. Ile pele ia te ia o watu i maina. A leo te vai atu ari kōmeni a tala, lei pe malosi mai alo na loto. Lei pe loto tele, o lei whapea mai. O wheme o tēnei tila iti whekangisi ai. O lei malosi tala. Lei malosi. O sta mo ni fura au ki fia pai. Kalo whai, ia vai e sao ala fia pai a tala peri. Sao ala, lei sao i lalo whatalo whatia te o tō umana ua le mai loa tō suafa. Malo whaftai. O ulao le te o mawhawhau tuli pese i o i le ngatala i ala tō e pe vaenga lea loo vai vasa. Ia au e whamanatu ai fo i aso o la iti. Mawhtanga o la ititi. La ititi ia toi mantua i aso la. Aso la. I oe. Ia leo wa tolus fuluiva minute. E te ai le valu. Ai tano leiva. Ia ona leai e toe io pe toe se fulu lo leiva ia na falua tula io le polokalama e winga fo i le tato polokalama le fai le tolus fulu minute ia ai ta leiva ia no fatino lo lea ia Maina se io fatalo fatto la vaina ia uia le pe fatto a mafuta mai e fatalo fatto i si o sole o luanga o poa o le mafuta mai nai Alaska faftai tele lavale mafuta mai faftai foi le eva mai i le tato Pokalame fatalo fatto ia fata mali i seu ia faftai tele ia mai se foi show sister in lole o Tessa a ke resome leo mai tawatu ia waeva mai Amerika faftai tele si lulu pautan faftai lava ia over to maina ia malo ia o laia ia fo i faia la to tala noa lava i le pesi tala noa lava la to i le pesi ia malo ia ni se le o maua atu to swafa ile yo o tu es fatalofa ia talofa lava
a le la fa solo atu tatou pese mun manao a ne fiafi se o atu ai le toe se fulu le iva ia fa atu plokalama ta le iva a mata tatou le 30 minute na a ia o le pese nei na talusanga ina e pro campi tui ia osi mai lafo Fura ia mai na matapu. Ya. Na pesera nge mo e ngata na fia pai. Ai café marispe. Ia o mea umana mo foi le i le tulanga le a pe a pe pe bona na tele ai a o le ba le to pa e to ia e os pa pe marispe le si sai io Ai asta Malo freshly yan na o mea umana langona umana o mai tao ipese papele ia malo lawan paso masangosi oi sepanga le neiva olo atafa mama ata pulu salele ya Fatamali i seu ia o lo whapea mai se lo pese lava le nā mana ia e a walo fatua i se toi ina o riki se tia sa tau tua foi i le prokalama i asa o mabai e o tuwale ni lalangi o na marimo leo ma mole ia o lei Fatamali ia sau ko si temi le la fili mai pole pese ia kako aiti mori atu ai alo whaanga tato tamafu ia tia mai lana fōrama Lei asa le tapu a sautai Oi talofa ya Juliana Smith lewa mafuta mai o lita mabaenga ea malo lava sai le papero ai mai Pou o le fai mai tala o uama o lita le tangis ia ale ai siva mai teine lai
te malu I leo tutu O le fale o E te malu I le fale lau E ato so o na lamu O atata O le Patalo fatu ia Tania. E te malu E ala au roto mafuta mai. Oi se panga le nei paolo Ia o lo o mafuta mai ko ile sunga whawhengainga ia Whangalilo Samuelu Matafeo. Se tasi fo au auna fo nei ala leo. Whawhetai lava le mafuta mai mutapua i mai fo il prokalama le wile saa. Ia, o le pese na a tonu fo ua whaamaria ina le tātou sui mafuta. Ia ilana pese fo ina talo sanga ina. La whaanga so tu pea tātou pese manue le i o fo i teimi o tātou tālonga. Ia o le pese nei na talo sanga ina. E a reisa. Mori ana lo whaanga si ona tina. Ia mo si ona uso. Na i ona uso. Ia, mai o le mafuta mai. Ia, o si mai whaafonga. O le whaanga nei a reisa mo o tau malawa. Vâng. Đi mo mis phong vâng. Dạ? Vâng. Vâng hả? Yo ka buha vâng. Suka na. Cái này qua đâu đâu? Cái đó cũng hả? Sao? Mình sẽ cũng đây đâu đi. Sẽ cu đây mẹ phong vâng hay cái sao? Ok, anh vâng hả? Ai aku de saya dah karan. Ada you maku. Kau ni orang sini kan dah om. Ada dah om. Ai lo? Yo, đây đó. Mama papa te le whaatonu ina o lua e tumua o ile ava o lua o umatuana o iloa ile nei o langa a mole fia whaaso atu so umawhatianga wa o umatua o iloa lileanga o lelea o matalua I o lua Aua lo tatou ainga ua o lua wha mua Na wha lupe ai se a matou o ni o loa taua Wa o masi hasi E lau so o mai o lo o valea e le tele o tamaiti Nanu mai se papalangi o tele ilo taua Mautu ainga o le tele o tamati ua maua le pota Alo o ai solo au e lango I whangu banga e kiliva solo Se me ina le anga o le ola mamana o na o le lota Te fia maua le pota Lua fai mai O le lua matitiva ma le le tango lima na mafuai Iwe su e se tupe totongi ahi se pili o te ao mai Ai te le lava na tupe ma I mauna ova ai I ai Ba ai oi papa E se fulu tala e alu ia so uma ia utapaa Te ita fo I ai misi sau kau I le ua I po malava O
lele ai lale na o ni tupe i lau tanga. A o e mama, ti ingana e ngā ui le pingo e te alu e le misi lava. O tupe nana maua mai lo ufa ala solo e whaatau whanguvanga. O au e asau tama po o au o sao au au na. O o masi hasi le lau so o mai o lo o valea e le tele o tamaiti. Nanu mai se papalangi o te leilo tali. Wa mautu ai inga o le tele o tamiti ua maua le pota. Alo o ai solo au e la moi whanguvanga e ki liva solo. Se me ina le anga o le ola mamana o na o le lota. Te fia maua le poto. Na o alu foi isi kamu pani su e sa ungalu e nga fia maua se tatongi. Tapa mai le pule iso utu si pasi po o so uli poti. Le ai se mea sau le tali a tali isi li lo toi foi. Lau so mai o lo o valea e le tele o tamaiti. Nanu mai se papalangi o te leilo tali. Wa mautu ai inga o le tele o tamiti ua maua le pota. Alo o ai solo au e la moi whanguvanga e ki liva solo. Se me ina le anga o le ola mamana o na o le lota. Te fia maua le poto. Ia, ua 5 minute e te ai le valu. Ia, au e mafuta mai i le proklama a le wilasa, i la loifo le ala leo. A le siufonga o le tae o fau i nei i Long Beach, California. No. Ia, malo lava le foe a maina mai le na foi a i tulangi o le tatou a au nanga i e whartai e tufui le aiti. Ia, mai whartua ia soli i le naruenga. Ia, nei teimi ia a whapea nei whaamalia ina lau e vaivanga nei a fiafia omi fo le like. Ia, omi fo ma le lawe tatou pukarame. Ia, matongi mai nai whatu nai ia mo matou ia ai pwede le awe sontongi te o mafofo mai nei le ima tatou pukarame. Ia, nei taimi e whata lo fatu ia le umasua ma nei le pese whaftai le lava ia. Waifo inisi le iawa papena mafuta mai le taimi wa sola ia o lea ma te whatalofa atu ma le whalolo tele ia te o tau uma lava talofa lava. Ia, over to you, Maina. Io o na ea fo e whaia nga ia a raisa a pe o le uma o le sister nga a raisa a. Na mo le ero wha nga a raisa a. Ia a o le pese nei a pe lea afu usi mai whafonga.
Io e o anga na tātou prokalama. Fia, whanonoa, whaleanganga, whaletino, io e sui whiwhiro ia na anga. Tapunu, ia se koe kuku aku lai kiki kua le tā taimi o le tā prokalama. 30 minute le pese. Faisi tele o pese mon manao, pese nei na mon manao mai aska, ia whamai tātus pese vave. Malulu, ko al aisan mele mafuta mai ai. Ia pani, ulo mafuta mai ia pani, malulu tele. Ia, ei. La pese vave, Yeah, just when you thought it was over, we coming again. DJ King T, Cool Wine, Joe, to the dance floor. Everybody, move your body. Siba. Siba mai. Il marili, Let's go! I'll be yours, baby, tonight. I don't understand one thing when I try to listen to one dub song. I try and I know that something's wrong. Anytime the DJ decides to play, one hand goes up in the air. Everybody chanting, doing the boogie, oh what an atmosphere. But all I hear, rugga, be my baby. Rugga, be my baby. Rugga, be my baby. Rugga, be my baby. I'll be yours, baby, tonight. Ciao, via te oita o ile sibana nei. Fai so mini valilo vali mola uchu. Ai tani mai io wale lei e te sauma au mai sonche. Aoi ka fefe e ave I fea ua o ki a koa ma le mea foile. Ali e pepe pou. Nai lava se la mafuta mai sapo I tea kawai. Pamon ta mai pese Yesu tau tai oe. Be my baby. Rugga, be my baby. Rugga, be my baby. Rugga, be my baby. I'll be yours, baby, tonight. Rugga, be my baby. Rugga, be my baby. Rugga, be my baby. Rugga, be my baby. I'll be yours, baby, tonight. If the party ain't live, then it ain't buku. And if it ain't buku, then I'm too through. If I gotta choose one, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance for a player. Hands, put away ya. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise. Let me take you. Oi. Alofa Fionga Tia Musa Toma futa mai Amerika Samoa Malo lava Sai mafuta mai Ole kalima ole vaalelele mai New Zealand Tema kaukia o ngai anga fika Elelele solo ele SPM ka Kalo fai isi koea inga ua Kangi solo kaluai Ole miti mai Lau fangu choose Ingu mai lau fangu choose Pa mai sang fika Fai pa mai ile musika Miki mai Lau fangu choose Ingu mai lau fangu choose Pa mai sang fika Fai pa mai ile musika If the party ain't live then it ain't buku And if it ain't buku then I'm too through If I gotta choose one I'ma choose you Be my wheel of fortune let me give you a clue Dance for a player Hands, put away ya. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise. Let me take you.
Vai. O kawala la. Kaya mas sakili mo ang ano na lang kawala pa. Oana le kei. Ia malo lava aska se we. Ia fa vivi la mai foi le fia. Anga de sauni foi Oscar mai pese kau ki fia. Ia anga o pese foi ia broken souvenir pese o. Ia sauri le ia le te fa fetai tele aska. O nga wa mai le pese. Pese fia. Ai un pese fa vau. Mai da. E Maria le fai le si vai eu pa ko essa isi me eu la mai runga. E le mai tau tu foi le ia pasta Samuel. O le tera ia tu lo fa si va mai makenka. Ia nei to fa pe ai ele ma fai le sunga vai fe au ia Samuel. Animai. Kau ki arsiva na ia Samuel. Ela foi ele lo for tour foi fe au palangi si. Ia meana io. Ele ngata ile ama ina o la vetala tu fo io o lua. Ba essa le si o te va atu kai pio se fo ile you know le mo cavale susu fo ia so ia. O le va atu ia ile security la wala la o ma menga me io. Ala la ma la mai ai me fa ka. Ai po ia fa ai le ke tsama ina. Se I o te ane ai fa mo bole mai. Ohana. Vai le ka ko ke vai le ke taka ko onala matana no mai ngata ele fa le mai uru o mai na vai tangata na fa le uru ya avisa o al fal mai call 911 call 911 tato prokalama ya ele mo se fo melana o te le lo peti mo security le fa de vale. Vai falei kako Kate yo oi ai nei le to ngia le mo o tu la nei po ia pesia Carol Fatalo fatu ya fionga atia misa. Hello mga ia musika ro fanga tunei tafuna. Amerika Samoa ya faftaitere lava le mafuta mai fionga. Enjoy the music. Ya mana ia le vanga. Ya over to you. Carol le wo o le tato fa salonga se i tato fa longo la ya pole afo se fe au sa uma Carol. Oh yeah. Me patum mai a Carol. Ya isa. Patalo fazia ni sulu. Mafuta mai. Friends, you will go thank you, Pastor Sam. Aku bayangkan beli siap. Enggak opis ya, bagi Pak Balbalia kan kayak dia opis. Kelo security ko sa kong. Ke wa umatu sa to fifia. Ya. Oleh ibu ona lewa sa ya. Ona kele le. Oya le. Ona. Carol. Metala time na. Talo fatu ya Mark apelu talo falava. Carol. Vai makase pese vai valer aí tá pese. Ato wal rofa ole to fatu pesa to prokalama. Ya. Ta mani pese ele yeyu. Bawalo ole no pese aure mafuta
sa mai nei te ua. Le tau nuku lotu tai a. O le wo vai atu I wa on mai le tawhawar whaite au di mai. No fatu fo io si fai fe au non far tu al parangi e le mana fa pia se worship ne fai Wam kau kia kalau maka Peru hari. Ya. Ataupun. Yo. Sebab ia tu komenia marka Peru. Ya. Mai ol peseng o usua ina. Wa make ke amalo wife number 5. Oh. Pa ala visi de me. Sao li ya. Number 5. Sebab ko inga nu o tapunu me ko inga oi se o me fai la longei ai te lola mai na pe uma ole moanga ngana le pina mo sau mai na I manua ai na te mai na ole la pe kopia ko ra ba nga ma ko nga wa ko ki kuila ya ai ata lo fatu nga ya wo I va tu ni solo ale fluen pafe sai le ma futa mai no ole wa sau mama oh ya mama in the house. Hello mama. Ata lo fatu po I ile malu ya au tau tua nei ya tai le una sa mai na pai ai pa pel tsainga tau sala tapunu wanga vale ai mai se le fionga fa tonu o le south sunga tula epa fa tai su amal fa tua la le ya soli la le su man mier tau tua nei ya alo fa tele atu mo o to sai lava mama sai mama lo kalama ya o vai atu ele o sawa oi na mata lono mole ya ele malau ta talo farsa ale va pensai ya sai lava mama ya ma ko me uma loa sawa Carol, ya son wafa maliina finangalo, ya ila upesi. Kalau baik. Ele ya lunga I le prokalama le wilasa. E kau ke fikani si mai ai. Iya. Uma
Ia ngai aluala i o e ke kangi a to tasi ia ai manga ia i ke kangi mai ai. Ia ma whaaloko kele aku o e kako au mafuka a. Ia, malo maina, patalo fa watua i to atele ale tato au a mafuta le waiai a patalo fa tia maka peru fai mai, wa ai le fatu a ua le lotu. Ia, le tele malo ma, patai tele lava le mafuta mai, o le lava pai fa mai mama, le wasui le pese a mama a, ia le pese a le, o le faltua ia tai malangi, pai mai ka mai le baby blue, o le pese mana ora na ale fatu e sai malangi le mana o yai ia e fatalo fatu i la wafionga le taifono da SNDP ia asia talangolango sele fafaitele la ma futa mai ia o te popole e ia le taime va long e walu watu male pese a tafa pito atu mo tato waenga ina Australia ia taime nei o lo sa fanga solo tu pere tato pukalame ia over to you maina Sufa minute te eleiva ia ao le pese nei talo sanga ina e lole usi mai whaafonga. Ya, na. Kola tu inga takure la fai maina. Mana ia fo ia alfa ia to o manatu ia o mai lunga mai ni usila fluen ele le fo le pu ona e fa malulu e langona mama natu e ati ai ona le me uma mana ia manatu
pelu e loku ai lima ko ulua. E loku, mai o longa lima la. Le ai o longa ongo la le o ia ingei. Sa o e kala ka miki. Ka ma loa e loku. May Freshly, don't blame the fili, blame lava oi. Ia malo. Ata punu wea o te manatu ona e ile tatou sui mafuta. O lena talo sanga mai se pese whapitoa. Le lala utu ua le awanua i le whionga fo le whatonu e whaalau i loa ai alo whaanga nei. Yeah. Whaftai te maina ma tapunu o pese lea na whaatarasanga i na meira tamaita i o whaatamali i seu. Ia e au alofai ona o le sunga le toi ina whaatonu marolo pensione. Ia le sunga ia liki tia. Ia o se tasi pisa au nei li tatou wala leo nei. Ia i ona taimina tautua atuai ma por kalame i nisi o aso. Ia o lea ua anga ia le wala aupa ia le atua. Ia o lea la ia le pese lea. Ia e au alofa atuai li tatou por kalame. Ia manene ia la leo ele mwhaina ngalo lea tama. Ia le ngata i tutono le community i Amerika nei. Ia au le e whakasa au atua ia Samoa, New Zealand, Australia. Ia o se tamai longa malawi loa i le upua le atua. Ia ma ona ang winga tau sa fia ngai ma le lau te lenga o tangata. Melea ia e taina atua le nei pese e au lo fatuer tatu por karame e nei fiafi i le tama ia li kijiatia. O mai pese we ua mali liutoa ua mau ai au penga o le tau. Tonu whaamalia ina foi tato sui mafuta len tausanga mai. Ia i le pese e tato te au alofa ai mo ta mafoi. Ia liki tia. Ioi, ia e masani ana tapunu ia malau whionga fo whatonu. Masani na uwha alongo i la unga whaife au i mariu. E alu ala unga whaife au, whaapea mai whaife au.
le koe au ngā upu kangaka lea. Le koe au ngā upu ai au ngā ia au tō nai whafonga mai ia. A whaina iese mea na maua mai tama whao ngā ioi sao le leia tala ia misia rawa ia tama ia nanga tau saafia male maalie o nei tō ina ia lela fa sila atu le tātou polokalama umalo le pese lea mo manao lea la asau a tapunu ia ona lela lauloa atu lo ia tātou polokalama a mata tonu a tātou 30 minute pe a whaleiva i nei Long Beach ai usi mel whaafonga o hana ia i lau pese na e talo sanga ina. Stuck on you, I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Girl, I'm on my way. A friend, well, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. Girl, I'm on my way. Mighty glad you stayed. I'm stuck on you. I've been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Girl, I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Girl, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Girl, I'm leaving on that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I backed up my troubles and I throw them all away. 'Cause this time I'm leaving, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Girl, I'm on my way. I needed a friend. Well, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. Girl, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Girl, I'm leaving on that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I backed up my troubles and I throw them all away. 'Cause this time I'm leaving, I'm coming home to stay. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Girl, I'm on my way. I needed a friend. Well, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. Girl, I'm on my way. Mighty glad you stayed. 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 Walu minute te ai leiva. Ia au e mafuta mai i le tātou polokalama. Ia tapunu
Ia. E umalola fasa launga lea a matalua ai se tatu mo le pese solo preacher le na tau sanga mai ai. Ia o le tatu fasa talunga masani tolus full minute e te bala au mai ai o pone. Ia wa iai for swing al pone. Ia o le Lato e fai foi a tato a o ngā pese. Lato e fai foi tato a o ngā pese le pōnei. Ia ai te mate mai le pese. Ia mai usua ina le pese. Usu ina le pese. Io te wala au mai la le telefoni 512 iwa o valu 5. O le numero na telefoni o tato ofisa fasa lau nei. Ia po le messenger mai ina fai ai. Ia po le messenger for receive fonga o tai au fou. Solo, ia o lau pese le na e taurasanga ina o si whafonga. So e nai se kone, mata roa tato ta ronga. Na roa tutu atu wapena, umalor pese lea, mata roa. So this bad boy keeps
Ia, tato au mafuta. Ia, na ole o tato talonga lea la alu atu. Leo ua tolu sifu 5 minute e te ai le iwa. Ia, 5 minute e te ai le se furu. Ia, ona uma lolea ia. Le la sauni atu ia tapunuu. Ia, e la atu le tato pesi. Ia, e te wala au mai la. Ia, e tau mai le pese. Ia, ma usu lo le pese. Usu lo le pese. Ia, tapunu. Ia, le lei maina. Ele longa le lei maina pe ona la atu nei. Leo tele mana ia. Ia, le lei ia a. Ole taimila nei le la a matai loa. Ia. Ia, le lei ia fafonga le mai le tatou awewa ia ma le tatou au sisiva o le alu atu ia le pese mo mua pe ona whaatonu ina iau e le tatou taitai a maina ia e sa le whaitio ia. Ia lavanga ke ko mo oma. Ya, maina. Tapunu. Oleno fa te la mai ala Oi. I papel ia tanga vai nga. Le ai toi la mai tapunu. Ya. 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 Ya dile. La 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 la. La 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 la. Ya, uma. Waila ilmana ya. Ilmana ya la. Wale ya sisi ya la sili bo de la. Pawal meu tempo pole ai. Nga faya tara tai malangi. Maina e te fale mai lau la lana. Mea kong, ole mea kong wanga o sai foi le lea. Rango kere fialo fale mai per mene fora mai e kai manelangi me mo moa nga la. E foi kai manelangi e ave o fale mai le la nga. Ya ui le. Ya. Lewa. Ya. Talofa wa ilunga lea. Talofa lava maina. Talofa. Ia. Talofa te foi ele. Sofia sapunu. Hallo le pei. Fai baby. I'm guessing ole pese lenga hama e nu. E malaya sape. Wa makalan le fa mol. Io, wa lu tato. You're on air now. Yeah, okay. Salofaya ohela masama Maria tatala tatala falling Mama nu ele fatanuina Beta solo na You go, Phil. Go. Ya, fafetai la. Fafet, ya. Manuia lava le sapatia taia America tato America Samoa. Tai la Luisa. Foi malo longa le afi. So far so full. Yeah, so far so full. Yeah. You did really well. Yeah. Ya, o le tato walau mo na o Luisa fa mausili le o saul tato isi walau ta alofa wa ilunga lea. Talofa maina. Talofa ta melangi. Talofa tu le tofa ya tapunu. Ya foi le pato ma le palitua. Ai mai será uma futa nem a piapi. Ia o sinala sino matua tapunu. Ia fa pia. Talofa ya la masa ma uamo maria. Ia o le pese
Ia, malo, whawhetai lava tai mai langi. Ia. Thank you. Tai. Malo a tapunu o le pese whainga o fie. O le sa o le o la maina. I o le la a le maina i whare mai. Malo lava tai mane langi. Ia. O lea la, ele avea no whare mai, avea langa mai i whare mai, ia. Ia, ele. Whawhetai lava tai mai langi. Manuia tere le fiafi nai tu. Tai lava alo whakene atu lava mo o tau. Mania pokara me ne fiafi. Ia. Tai te mai Tai lava, tau whaasai fua. Ia, pasai fua. Oi. Ia, on sai mai tapunu o sau lava tatou wala au. Tā lofa wa ilunga lea. Talofa lava. Tā lofa. E se o mo o pese i o se vainga lea. Pasta. Ia. I. A lera utanga e usu sao atu upo le pese lea. Ia, ia. Ka soia. Ia. A lera usu atu. Talofa ia oe la umaina. O faulinga ua ila. Pe o tapunu o la upele. E nofo mana o mai ma pese pese. Le fa a tonu e tau fa a oso oso. Saulo to alua tale ulu po o nanei. Tu ia tu le fale o ira o pusa o ala nga kaula nga silia o ngira fia. Ia. Malo. Malo sa mo. Pasta. Whapea o na te ngaru ar tatu raunga tae. Wale lera koi foila koi wha umar launga. Malo la malema. Tai lava Samuelu. Ia manuia le fiafi. Tau whaasai fua. Sorry. Kua ni no ai papra mia ia. Malo, ia leu tolu lau wala au mai e Samuel. Mele le ia so le pese fifi au. Ale fai upu fetau ia. Ia o fata tali pese tato wala au. Ia ai le tata atu le si tato. Pese freshly. Freshly. Ia o le pese nei le la tata atu. Ia o fata tali se tato wala au. While follow ya, it's only my final time. So I in high, so silent, so my persona. They say love, you know, mountain attack. Amasino na omeanea olo langa leanga umatangbi na oaga leia aua o my fainta uatoe fa sanga taumai aluya oe wasala walanga atu uepe si usoi awa etifa amasino na Matsuola na feeling Ilehari masesi ito masa Ili sila fanga ay Sa puno sa iyo patalo fasi Sa tobala aulea Ia ai Sa imele tato pese lea Ia talofa wa ilunga lea Marang yaso Wa mawale lulu Iya. Ya le ala. Muy pepe
Angile matangi lue atu matoe sau anga ulelala pau ilo umoenga malie oe pepi iau a luenga pepe pepe moe awa e te tangi e alu ina salai Talalele ile lalolangi iwo mae uwa masa wa pala ni la la nga pese la kualino o te whai atu tapunu wa. Oi, Mea le mo wa tangata le kuku wa le Gates sau usu ma le pese ai le iloa le prokalama le whai a. Ia. Whawhetai lava mo lau pese. Malo hana mo le pese ia wa mana ia foi le pese ia sawa o le urupo ia mana ia pese o hana ioi o le mele que te fai atu ai e alu i leo le kako Kate ai sa usu mo le pese wai ule ropo se la pe o le fale vale an mesa so ko nga Olea a maina o lo fata sanga mai lava ia le pretua ia raisa pempena toi fa lu atu pese a Samuel a pasta Samuel wa misia ia uma lo tato polo kalama ia Fie ana toi rewind oi alu tua toi mata oi pe uma lanto mana o toi la atu ia pe afa pe uma taro fatu ia ta vita ta wetia ta mai malo lava sai le mafita mai oi o le tato la lena la Ia, lei sta, se manu foi la tulea. Ia lei o na o le eto e tausanga mai isi o tatou au whaafunga eto e la atu ina ele la ina le pisele ina pena momoe tato au mafuta to mai pai mai olea el kako pesele ia se uma dale pesere ai si si le lan fakakia o ko lava o fifia ba anya fasana la ngomau ku ima fifia people talk crap about us why they think that I innocent no crime no one knows Meta vita tau e tia usu ia le lo ya
sa ile sila fanga ai Yesu afai ua e mama ina mua I tongi o sauma Ya. Tonu wa family ina freshly. Ila na pese ya ai se faya kulika kola la malka koka. Ya on so e fa wa waila ia a. Ya sapunu. Ola ya fai mai au mafuta. Leanga la. Ya. Ya. Ai fafonga mai pela la. Ya nga. So fafonga le leo mua, le pese mua, le vala au mua, ya nga. Ona ya. Lalu, ya dan waktu maina. Ya. Ona sai mai tapunu. Oh iya. Ya, talo fa wa lunga ya. Ba, se koe usu fale leia kwa pese le fa kwa fa lo mo le leia kwa ngai le sa ko asa lo fa lo mo la. Iya. Alang ke wale ade lo kai ngole se ile la kumo ia le ko akti ak lo fa lo mo. Lo fa ia oe. Sa uma so ama ua mo mai. Le ai se tala. Tafia Io folinga se mamanu o te ia ola ia de wangalo ia alo fa Ia to fa malo ohana malo sama fai ya lai sa ola ile lo na rua la le ai bo mate sa o mai ole sa lo fa ya o la o masu ama ia ai tu perifiringa tai ya da wo okay ya wala wo ngai dole pese ya na nai wala wo misi se ya ale la tu lo manulo te mana tu na ole me fo ye tau na o ole finger la ya Laisa ulina la tu aluatu la over to you Maina. Yoi mel vaengalia ya yoi fa mai pau dua la ia nga pai apelo ya talo fa wa lunga ya talo fa ya talo fa la o Maina sa ia pe po ia sa pulu fa sai la mo le Tadi mai foi na pela telefone o le mau la mo. Iya. Eu estoy ia tu la telefone ia sai la mo le kalmana o ia. O le mo wa tu le. Pese. Ya, sawia. Eu tu au tu tu la ya o le pese le po le wa mai. Tu ma puta. Ia, o le tatou ta'alonga, lena la. Ia, e te wala au mai e te pese. Whai le sei, po wai e whaamanuia ina. Ia, tu sialo na suafa i le api o le ola. Io e tusa lava pe maua, a o le sei lava e manu malo. Ia. Talo whaia oe. La uma aso ama ua mo mali le ai se tala Safia te fatasi o ko nga mama nu ele I fatau nu ina le tau sala ua na o una I lo le alofa ma te momo Ia, alo lava, whaafitai lava. Raisa? Le alofa ma te momo
Ia, whaftai lava mo le pese i le tatou pese nea fiafi. Manuia tele la fiafi nai tu a reisa. Whaftai mo le Malo Raisa. Ia. Pati foi le mo hana. Kai Ia. Raisa. Tau whaasai fua. Tai lava Raisa. Ia. Talofa wa ilunga lea. Talofa mene, Chan. Talofa tala. Hello, Tara. Talofa atu le lua au tautua le nei a fiafi ia. A pia foi le fionga le IT ma le faltua. Ia o le alua atu le pese. Ia. So we Talofa ia oe lau maso ama. Ua mau mali e le ai te tala. Ta fie te patasi I o folinga. Man nu e le fatau nu ina. Le tau sala e wana o oe. Una I lolo toe. Le alofa ma te momoe. Le alofa ma te momoe. Ia whawhitai mo lewa noa. Ia, whawhitai. Anui tele whawa wino po kalame. Whawhitai lava tala. Manuia fo ila fiafi nai tu. Tau whaasai fua. Ia. Whaasai fua. Ia. Talofa wa ilunga lea. Talofa maina o lole. Talofa lole. Ia, le lau suatu. Ia, sauia. Talofa ia o e o lau maso ama. Ua mau malia le ase tala. Ta fia te patasi o folinga. Se mamanu e le whatanuina. Le tausala e uana o e. Puna e I lono toe. Le alofa ma te momoe. Le alofa o te le fia moe. Alofa te lea tlawa mo tua upa. Whaftai lava whatanu. Whawhitai lava lole. Ia, tau whaasai fua. Ia, Rafefi. Ia, malo lava lon sa I tata o mafuta I oi. E tanga al whaitio. E tanga al whaitio. Ia, ai e whaatanga atiri. Pe e wala au mai. ai le anga la le whaitio ai na lo whai upu mai whaitio mai. Ai te re sau, ai te re viri mai. Rea la Mark, ngale mai kaua palo fai kio re ke fai kio mai ai a re kira o vili mai o si sa pese ma nei ai le lo pese pe ke o se e mai na lo su afa nei ia maro tau tunu fatai lava ma futa mai i a mai tau tunu maro le tau tu fata mari I lo o to ofisa ia le lei Waka, kore manga I o leo le o pepese nge ia fiafi Lo o rua di mai na ma tapunu. Ia. Upo le pese lea, te mana tua ia le si o te I Samoa ia so ia. Ia, walu atu nei le I mana na teine. E whai ani e lo matua. Sole, se le sa I lia ni fōringa, tene vai se teine hami o le lei. E le o fōringa e sa I lia e whai maritara na utama. Se mam. Se le momoe se sima se a mio momoe man fori. Ya, na. Ya. Ta lo fase o pepe ioi. Walu sau ese ka unga mai o ngā olo u ingoa. Le ai ele o mai au maina. Ta lo fase o. Ya. Talofa wa ilunga lea. Talofa maina ia o pole ilunga lainga.
Oi. Hello, Pepe Fo. Sauia. Talo whaia o e lau masoana ua mau mari e te talo tapia te patasia I o wharinga pe mamanu e le whaatau nuina le tau sala e ua na o e Puna e ila uno toe le alofa ma te momoe. Ia manuia lava, tia te la fiasi, paso e fua. Yeah, tai fou, fāsa e fua. Oi, oi. Sa o lea le umasua, whai mai lisi upu fo i lea, si li fo i tai tapua, oi. Sa o le, o le tapua i la le uma, nai tapua i file mu mai ma fia mai, ia ma pe lai pe coach mai le au pepese, o le tapua i la Mark le sau. Ia ke ofo ai a Mark Pele kon mai usul pese unai e a fo o lai pese tangata e pese fuale fa pe mai o Mark le pese ale ele maua upu ma nai alo vala au mai Mark o fia fa longo o e pese ta lo fa wa lunga lea Ia, sa alofa maina. Wa mai oe ale ngata foi lea lau soa tau ia e talainga ia sa punuta si anga vale. Ia. O le pese le la alatu, o te lo pese kasi le pese o matuai fa mole o sa ona lea. Ioi. Ia. Ia, o le adu atu, ia, o te maita ile o seu pepe tau vau. Sa alofa ia oe na upato ama. E momani e tara pia te patasi o folia mamanu e patau no uina e tausala uana o unae I lolo toe le alofa o tele moe le alofa ua tapia moe whaftai lava maina Ia, whaftai lava manuia tele la fia finai tu ia tō whāsai fua Ia, thank you, Ia. Talofa wa ilunga lea Talofa atu maina Talofa mama Ia, whawhelo ia tu Ia, te ora tau salo ta iole Pokalame o nei a fiafi Whapea le whetalainga e tapunuu Ai mai se le fionga le whaatonu ma le wharitua Ma lorso I fō manuia ai Ia te utou Au le atau mo whai atu nei lo matua usu atu le pese E le fo le se tau su se leo e whetau I ma le leo Ia Le tāki tala o le ukulele Ia I upaulua Ia sawia Talo whaia oe la umaso ama ua mau malie le ai se tala ta fia te patasi I au folinga mama nuele I wha a tau no uina le tau salae ua na o oe funa ea I lolo toe le alofa ma te momoe le alofa ma te momoe Malo Whaftai Tai lava mama nei ainga Malo manai al pese mama Ia Whāsai fua Ia tō whāsai fua mama Po feo I sto ina. Ioi. Ia. Malo lava tatu au pese. Ia o te longa. O leua.
uma lo pese mama ai talo ma tato taimi talo ma taimi wa uma tato taimi uma la pese le tatu ia fo mai ia no to fa fonga lo la ia i le pese a tapu ia ma fai atu e fo mai tato se ia se lafi o si mai fa fonga Ia. O leo te ai atu I lau telefoni. Ia. O loo iei se sui mafuta o loo bala au mai a. Ia. Ai fata alo fatu ia Lucia. Frankie o mafuta mai. Ia. Ta alo falava. Lela lato e tuu lewa noa I si tato sui mafuta lea o loo tau mawhai mai. Langa e fofo I lo vai fofo I lo vai le mafuta mai fata lo fatu ia Rose Levy ia malo lava lo mafuta mai sini
Ia, a whaapea o whaafunga mai o elea na wala au mai. Ia, toi tau mawhai mai a. Ia, e sena tala.
fati a Jojo a Sia a futa mai o lava whaftai ma futa mai. Ya. Talofa wa ilunga lea. Ya talofa maina ya lenga ta folea yo le sunga fatonu mal fatua. Tai. Ya pale taina ya la le ya ta nu. Malo. Ya o yo ne o chone tan fayatu tato la longa con ne fiafi. Ya malo faftai lava ya aloia yo faiva John. Ya fa maru con ne fiafi pa fu con fayakulen pa ya. Oya. Ya. Talo faya oe la umaso ama emu mali ele aise tala ta feel tipatasi io polina se mamma nu ele fataunuina oe wana oe bunga e lolo toe le lofa ma te momoe le lofa ma te momoe ya manu ya tela la fiafi o sa fatto no le tele no le pase lua ya maina ma tapnu ya ya no le ma tomi ne fiafi ya manu ya le fiafi Fafetai lava vala au mai to fasa fua. Ya. Ya. Malo ma. Teo fuari ia uia o luar. Ya lela o mana ya. Mo tangata. Tele mai antala. A lewa vala au mai pese me tonu ale no va tu la tu taimi. Se confirm ale le tele mai antala. A lela o pese Ano no wingo la tala e de se mer mana votini. Se so Papetaya ya chalua fai ma se suyo ole au manga ipo o ali ya le wam fai ona pese mai ai ya over to maina talofa wo ilunga ea talofa maina o freshly ya famalo tu ya teolua maina tapunu fa foi fa tono ma le fatua talofa freshly malo freshly ya se tam fai tu foi se pese o pena ona tato pese meia fia ioi ya talo fai oe la uma soama ua maria me se tala tapia te patasi io folinga Mamanue le fangalo ina oi fatau no ina le tau salae uana oe fungae ila toe le alofa awata te momoe Faftai lava freshly ya mana ya so fasa fua ya o peo le na tu tala tu lava noa ia ai maua mai loa marisia vanoa na ya ele fia moi senho ele fia moi ele fia moi freshly ya le lawa uma le tatou taimi ya ai tapunu soso ea la opele ya so na watu le la faila le se ilanga le wa saul pese araisa o malo pese araisa ya tapuni ya lor tatou talonga le pese tapunu ya ai la faise ima
Ma faile tatou ma whalongolongo le pese a reisa. Ua kiinga lo'u loko I upu a lauka ma sunga soso. Maria eu por pese dea. Umawa kumala umimika Ia usikai lima ofika Ya, lela alo atu tato sei kangalai sa mahekanga masima tato sei maulele ila ungofu E tai aloa ila ufa alongo Soso ele tato sei Wai ea lea ulupo E lua tato sei nei po Malunga ofu ai kokoso La po a oka ai se lolo Se sele mai a se ka fasima Nga wawa Ia kofo Keulele la ungofo Ma whaakilia mai lau whaalonolua Ole ai ngalenge e ai a maa koku la fo Isa malole Alan L. Ia leua Manga oiso wafa fingela ki ngongofo Neipo Moso sila fia Latu sia la swafa Esa se whaia va ulupo Isa malole A e alofa la ile makama Koe fo ima ave au a kingikanga Ai ukupa e lo umalai sa suka ma whala o maka Auange I whai mai sau kalasan Hukumahila la ufanga Waka kauloa o ngā e whafo male mawhala Koe fo I le ulu po o male ki ngā olo uloko Waleka lia o umanga o ngā Le fia whai o e māku kaukonga A o Inga kali mai ai Wakau o so ai lau uwhe ai Wakau mawhai lau kama e wha palo palo mai E leka make lava winga o leka ngā ka pala ai Mai lo ukua ai koe vao mai le se fululua Ma vala au mai o e o le sifi o le vao makua Nga oula a ele ai se kala Ai ua kongu ngei ilo ua nganga Koe ia inga ka kefe kawi I le kahulanga E ngaka lava oe I le kou whale whaali ai lo malo vale Ai a e la ai a pia pei oe se wha vale vale A le ua lo ma isua I le kaulanga E ke le ika peke fia kamaleanga Paulau palalu oe me siliwa pale ma I o lau kama Lava la ukoe upu ia oe soso Whaangalo a ui lau loko Ole a fo I le hulupo Ai musu musu I lau koe a inga O oe le ngā wakau lau lima O pinge le ngā O laka ua feo feo a inga A whangau mai se uluko o whaingoa I a ita O la ume alo whangasunga I lau koe a inga O kongi ai ka ngā laisa suka makanga masima He mano mangai a foi pese a reisa Ya Te ilo tato o mafuta o lea la pese atu la tapunu I langa la lenga la mai ai Ya lelei ia foi
Ora tamu fai atu nu e pese atu I le la lena avatu. Ia e pe ia fale mo e nu por pese. Ia ai fatalo fatu ia JK, fatai lava le mafuta mai. So tele lava foi nei au mafuta le wa mafuta mai taimi nei. Ia ai tau ni lola watu le pese ia e vavea ia. Talo faia o la o ma asoama. Ua mo mali e le ai se tala. Tafia te patasi o folinga. Se mamanu e le patau nuina. Le tau sala e uana o e. Sunga e ilo loto e. Tofa ia soifua oe. Tofa ia soifua oe. Ia malfalo lava o le pese na nu fa uma le ai. Ia le tatou a talonga nei afiafi ia maina. Fa fetai lava tapunu ia. O le o tartonu au mafuta. Le aina e la mai au o e maua le ia le pese. Ia. Malo lava. Awa au le o whapera o mawhawhau se kua whaingo fia ke le pese le la mai tapunu. Ia. Ai ia whaina. Ia. E te loe ina ele I so ma fo ele o te pese la tala mal mo ele I susana fai mai lo e vai le fa cavalinga vo ele lo ma fo se pese fo mena le no ma poi ma kanga o ngo ke le lo pola ni se pese la kanga fele la vai la le ula mai ma klenga ula mai la ko pese me pa lu ia na ia le tio au la mai ma ke sa le ma ka wa pa lu le lu ia sai mi ia malu o ka ko akele o ko pese mai le maso ama la fine mai na ma ta tia ia le talo fati a toni tangaloa mafuta mai malo fafutai lava mafuta mai tapu tataun fai sang si diri mai sa ora fa mai mai ar si ufonga lo tua son ai te lenga o fai te la matanga mai ia la lenga o testing a pe a la mai ai sa ora e tauna fai le city ko a me le lo yo Papetai fatonu. Telo. Pe ia o I le na fa ma losi mai ia sta mo Johnny pese. Ia. Ma lo John mana ia pese papetai lava ia. O mele o fia tele la fia fine ia John onai. Lai tele tala lai fai tonu komen. A lewa mala au mai pese tangata leile a nei fu tangata ni fu so na mata me apurkala mi ia na tala pese ia ni fu ratu a fatonu o la vitala tu foi le temine ia vai lo foi le upule foi ia tato wa ia e pa urua ai alu pe wa fa no rupo sa lo le po me ia o fasale le angala to ia fa me mata e va ku sape maka le sili ia la va ia na tonua ia mai na tu sape pa urua ai alu pa urua pe mana ia io na tu sape pa urua ia ai alu pe tau nga le fai nice ina malo fa fetai lava ia mai file city anu kala John le fo ya John sabe ka e fa city John mo tato mau le akele me kala John ya langa le wo vala au mai John e usulanga pese le kele John ya tele au mo mana au le to fia pese fi au to fia pese fi au ia o Samuel ia lai mana sa le ia to te lo au mafuta o le wala alu fa au sa ungi langa launga
La unga tu ya te o tau mo le aso tai au. Sam we a pasta Sam, sau mo e tato city. Tato city. So ia tau e whala velave fai fe au o le tau su e lele au tu o mawhauwhaunga. Ia, ai malo leva tato mafuta. Tele pese mon mana o ia toe ai toe tolus furu minute o tato polokalama. Ia, o lea la o aia o le a hawai. Ia, Tamelangi. Usi me whaafonga, tamelangi. Hoi, ka whewhe. Yesu ana o matuai. Ole amaila, ole mea te foi ha. O que é que eu falo mova vale leia le solo fala masalo ai ona le pese mai a John le na pese mai na matanga. O le wa pe ona o yese le na pese mai ma basta se ma. Não vou pensar tu pe ko te fa pe ve. Ve se mea fo, vole ro fala wala e so solo le kwala le o nu ia. Ora no winga na o John na pese sa o tua ia oi. Iya, kalau dia ada kape o lana pese mai chane ka o ate te ko ya John. Ya ke ho ka am ka ko I o a wa ele lola lo pe ese sankala te ye John pa don. Tahu buat peste ya patua tai malangya oleh baby ya amaina. Vai el pi. Naya pese tamelangi. Yeah. Ke doari mai. Ke au tau sui ta taro o baby blue e tamelangi. Kau sau pun me pise fuafua Boleh kita saya boleh nak pese ina. Boleh mu wasu ye pese a sai malang. Oleh pese sai malang boleh le my sweetheart. Wai pese me lo le no pia pese le ani ai. Le wasu me pese lu. Tua pese yo te mantua ya sai malangi pese mai ya. Sweetheart. Mal pese vole ele o lo wata le o te tilo ai mate moi po pa. Kau yo tu ka kau fa le fia ho ya style mero wa ya. Dai. Fua mai o le fua. Ore si o kira ia ma o ke wa. Ai longa do stai so ring are misa yo ma wa yang pese aro wa sumi man pese. Sambalang. Ele ia ma na o
me fale vale. Hi Perkins, hello here. Rafa solo atu pea ia tatou pese mon manao ona o ele o lava tatou taimi o toi pese le talo sangaina e mama papa loa ia usi me whaafonga. Ne a ule o iai o kerili a mau fefe a usi lau whaafonga ma lau silisila le mako whafifia wauma fa wauma na o whaia atu whetawi ila lo le mango e iai le mea lo whaefia ava atu malo silo le talito mama salo salo uma le fai le ia fossile maso uma na o whaia atu whetawi ila lo le mango e iai le mea me coina lo mango ai atu la lores malo silo le talito Sai lava pro Kemi Tui ya Maria foi la pia final tu Saya la le así el falval ni Manaya foi pese mama upu foi io pe o lai pe tau fautua o upu fo pese fautua ia o tolus valu minute te ele se fulu tapunu au le ai se me ina ia o la fa solo atu ta pese mun manao ia le mai na le ai o ai foi nisi e o le to atele o le tatou au e vale ia fa pena mafuta mai ia wa alu mai lunga la sua fa ia ma se fa ta lo fa so na ma so sua ia se o malava le wa mafuta mai
whaftaitele lava le mafuta mai, ia mai eva mai fo i mare tato o tau tuere ni a fiafi, ta alofa lava, eva mai pea, usi mai pea lau whaafonga o le a whawhiawhia atu fo ia maina, ia e meise fo le tato ai ti, ia au wā lava fo ia ni a fiafi, ia usi lau whaafonga, maina. Pese tau sanga, ohana, ia, ohana a umana. Ne bang whaki a ohana e alu kei ia, ia, o le game receiver ia, tau mahuta, ia,
se koso ngā uai ali. Sipa kua o fia moe te. Ai, malora palema. O mafuta. Io. Malo. Io nai tele mai atala mai poloka le awala. Ia. Ai e fiu e poloka le vale o ai foi o se tanga ma fangtongu. E le ma se me ongo poloka. Ia. Ai malo lava leva. O leu a fast food 5 minute te else food. Wako o kele a o tōna tau sanga mai pese a. Ia, ai lea whaina o malosi lava tato ai ti e wha uma atu o tō pese. O si mai whaafonga, lau sunga al whaiwhi au a uma lo lau pese. Alo whaia, alu loa e sa uni le lei lau launga. A wase upo e whaalongolongo ai, mā moe. Mā moe ngai mata mai. Ia. E de... O tu te whapena i rofo e nei whaiwhi au ia whai mawhau ngāri mai? Oi, o le al pese leo, se pese lotu po... Io e... Se whalongolongo. Pese wha mawhau ngā. Meu nofo, me whakalau o tō o ngā. Pe au mana tua, atu si o whonga. Ta ahine, koe hana isi a mea. Kamalo ai pese, Teo whai ke malawa. Pese tonga tamaroa. Pese tonga tamasi. Taro pa aso manu. Kua honge fo e mo uini, au hia mo he ata mahi. Pa fefe au hi mo Ai ala ea. Malama le ngana lea. Malama ia wau ia. Malama e koe whakamaro rahi. Koe tae oni. E koe whakarapatu sunga whai. Oi. Ele whatona oi a. Nasi o tō oma, o malaria te alu. Whakapo, peko hana i tene lava. Kene inu mia, ai mawama o whaanga. Baby, no for my he kua honge I fo e mo uini. Au hia mo he ata mahi. Ka fefe au hi moho o ki I mali. Whaka amu no te ke ilo e ku o whatu. Hosi nona whai Poko Samuel wa. Poko vai veawa. Poko vai veawa ka mai pese whatonga. Ele malama tatonga. E awai nei tele tala ia. Koe o whamaoni atu, tamasi tonga, tamasi hamoa. Tutahine te rabo mai tonga. Mal pesele sa una break kaya wafaton. Ka oku ke ilo ipe ku ofa. Ikai lava okuma ke o famaya. Baby no for my he ku honge for mo uini. Ia e freshly o whamaoni aku fo e koa ui a koe. Ka fefe au hi moho
Ia ko te hiwa maani pe ko whakalongonongo mai tahine tamasitonga ia e toi pehe atu mō hiawhia. Ua kangi ata punu usolera. Ko ea me tangi ai kau. Tahine? Ia. Mai tia. Mai pe, mai. Tahine COVID. Wala man whatonga rea. Ioi. Samuel, whai lau sala Samuel. Whasala le alulua. Alu whaia lau sunga whai au. Ia, susu atu loa. Atu loa e whaile ka kolaunga. Mo kai au. Ia. Ai. Patalo fati ati o tō uma. Maa lola. Mua uma na whai loa atu. O poloka lama ruila sa. O le fia. Ioi. Ia la seisi e le fia. Ia. Fia pea. Ioi. Whai mai. Ina fia ia. Ia. Usi mai lau whaafonga. John Whalua. John Whalua i lau pese rea na e talasanga ina. Manga o atan ke siva tapunu. Ele pelo atala rea. Ke noari. Ia. Pei au ke kau vai, tu ise me maria Ia. Oi. Ise me maria ia. Wala kia ko le sange manga ia le live Naro mai tapunu. Yo. Le saoka apito uatula ima isanga iane ayo le chai. Le saoka apito uatula ima isanga iane ayo le chai. Yo. Walu pepene le chau manu ulama lo afua ua maua. Le anga bau safa alele pe ayo mi Pizza ole nei chaua. Tumu ama pule ono whawheta I lau pule lea wata oso. Ainga ile taito o ole fua Samoa ua pia sa oloso. Ainga ile taito o ole fua Samoa ua pia sa oloso. Piu tu va ai sa masina so le pa mane ni tapu wa. Ia, ele se tangata e vivisi na Le lopo le mama fole ula mai. Ya.
Ata mai nu, ata mai. Yo lailo au de leia ata mai. Patul. Kilunga, matapegang bawa sendiri. Yo sa ora baba ai aturi mai. Pia o John fa lua na vale pi. Ai yuli marosi mai a nu mani. Pero le son wana le bomba ko ifako angare si vanu wa. Iya. Ya. Makwai. Mako isi kanga fo nga pa po po ni. Ele o lewo falo ko pesa John nga mai ya. Vai me ver por le ma wa lo le bango fanga o malu ya. Ngala. Este le lo ka fani. Ari nu. Le kai mia le ke fa mani ni e fu le. Pe halu ngai dungo tau au ma de vai o lima. Fa fena fai au tangana. E fai ngofi kusa o kanga fu e lenga ngau fu le aka manga awa se me vo le ngau ngau e ro ka loko inga e ko singa me kilo mai a o e makwa i ave ro ka fai me le ile kulanga le fa ton okay la le la ngau wangala o si valen fai nei Wo makwai o kango le fai la si vangi wa o ke va ko pesa John le mai you know like bodo ke vai aku lai o le pesa de fast pela ho le wo makwai o fuli le fai le o kanga inga ia pa pe me John le ke le si vanu nga mani ya de fai fa mo o le tau fa pe na te si va fa sa pati mai na la na te o le te si va ina ia le ia tu tilo atu John mana ya Maina a ko langa mai fu sa pati ko fai mai ya o king vai le fai nga o le nga fai mai la makanga ro le lo ya longo vinga la ko va ko le la ko fai mai fo ya ro si vale ai o le taimina o ma o le ba o le pa ngo wa me le pisi o ma fa lo le la ma ko fai le la o ave le lo fe me le i la si va kinga o ro ke le sa si va sa mo a o ma ko yo kau mawhai ai le o ke mawhai a ia nga. Le uke le te tonu tala mai na le whai mai. Le whai mai e te matanana. Au whai le ai. Ua re utam whai pui o whatoi le ai le whatoi na tapunu. Tapunu ua ia e tangata. Ia le ase me o iai o se makanga fo ia makawangi ia la me sibiranga fo singa me ra ku a le me sidi fo le la wo you know ia la wo kir mai fo iris pa ko anga ku si va nu ni kai ia malola ia
Whawhitai lava mama e lewa pe fōringa mai ua whato wha mai mama. Ia, whawhitai lava le mafuta mai manuia fo le fiafi nai tu. O mama fo i. Tu wha mama. O lua. E ta whao mama tasi ar tara tu amoe no mama. E ko sa leanga. Love you mama, masua. Ia. Na, ai mo to uma mafuta mai ia. Sai pani. O le a latu la disi ka ko pese. Sai pani usi mai whaafonga. Ue whau tai pese sai pani. Oio, sorry, tinifu. Tinifu, pese le tinifu. Pese tinifu, pese tinifu. Ia. Petau ia pese ia vai te mine ko visi. And liquor was the only thing I know. So ia fai fua tinifu. But you rescued me from reaching the bottom. Maloni fo. Ana ia pese. And brought me back from being. Tai fu le after mai. Jojo. You're as smooth as Tennessee whiskey. Ai la o koi pese ni. You're as sweet as strawberry wine. You're as warm, oh, you're warm as a glass of brandy. And I stay stoned on your love all the time. Se ohana a so le. See, I would rather. Ol manatu o e fa mo pepe se teno tap. E vera vai nga, foi logo fai mai a ora vai nga. Nga la. You see, I love you so much. I don't want to leave now, baby. Awa te pole fuata punu. Yeah. Awa te pole fuata langa ele fai el talala. Ele me te fifi ai. Ioi. Ia, ala, e siri atu foi ale na wai. E siri atu foi ale vai le pepe foi le vai pengo fie foi a wai. Ata tala no foi ai dei se me oi ai wala tala no atu foi ala e tala no foi. Pa pepe mai foi essa isa. Na le leia nu o le loto leanga leia. Io e. Na le leia sia o mena fai o so le panga. O so tata na panga. As a glass of brandy. Yeah, I stay strong. Ele foi e não foi ai. Yeah. Que o sau aquele leano. Yeah, na. Ai fai que so puri vole ele coi. Ke loko vale foto ia tapunu ngai. Ia. Ina. E fei tara vai na. Ka ho fes. Tu e me se vo tapunu. E ko su ak te vo tapunu. Ule au ko kala se mai ia tapunu. Ai le ila ia tapunu ma. Fai ale tautua tapunu ia oe. Ia oe na te whaafonga mai. Ia. Langa prokalama fia. Ia. Ia. Lai seki ia ka kau au popole. Ia foi popole foi se mea wai. You know, e paole mea whaktai foi le wa keling I won. I won ma visa foi I won ko kongor ka ko live han. Ia maina.
o le mea ke fia o le happy aka ko ia uma a lena Ia pese na. ke lo faton Ia. o lena pese mai John ele pepe ele pepe le o John o John e pi o tarafuli e te leo ia kopo e te te tino ia e sa ai tino ia e sawa pe tino ia pela amu ina ua whanongo le leo John i mai pe matua tu ia mai baby face o nu ia ma lo fatonu sili nei fatonu ia langa wanga ia o kamaiki whapengi kamaiki savai ngo forma ko iki e lunga kamaiki vaenga mai savai me volanga ele ko ua a tapunu ele ko ua ngia o points i fatonu Ngala fatonu ke lu mai fakasi i le ku e kasi i le kunga o ko le o tapunu e tau le si ia wa leva na lunga ti en masara fat yo ia e ke era tapunu ke no e mai na mo bua ka mi fatonu ma e se le o nu e makanganga Ake ora tana ni foi mai era listo insa fa ia o fa ti e foi te ma sala fa sava uma uta Malole sua malole va fatamari ma sua fatamari ma fia ne ya e sekia pese finio seu ia o lofa i siona ni seu ia o si mal fafonga ka tu fa no fo ia tangi tasi fo se ia tu fa longo oi ta lo fa la fetala inga alo le baura pe mai anga o friends fa me au sto nga fa ia tele oti o mai o friends a foi pui atu tapunu she's hot oka we bailan mai sen oh no she's hot ma lo Sam Pastor Sam I love you hi Perkins nu oi aviro la ngumela ia i fo i kinga fo i karinga fa mai so la ngumela aviro ia so que eu faço Toda uma ngumela te mil tato proclama a real watato
malo lava le on sai fo il tato au mafuta le ua sfutasi minute te sutasi o le ua le vana tapuni pe se mon manao o le tau fa umatu le sfurui vale i ia au la fa umatu atapunu ia o si mel fa fonga o hana ia i lau pese na tau sanga ina Chao le sa o no no fo fia fia fa cha si la jo tele o yo mai itane i lo polo ngai lo fia va ai ya oi hani fesili mai fetu ole lani e fia fia ma chao le no fo bala bala ma oe la rosa la fuwa ma chala peli lo uanganga idu pe aile ono sai bata chalo le chama oile langi musona finangalo le ase Ola utali ia tuo chile alofa ia awa ine I polonga olo ubola inu pe aile ono sai bata talo ele tama ole langi musona finangalo man na yo fo kwa na sa to o hana inu don sa yo ko malavanga dala ingu wala sa ia ai malu lava fatalo fatria muri anga tele ya lena va ia tsanga ingonga wala tulunga ya malo fa ftai lava mafuta mai mo to uma fo mafuta mai YouTube talofa ya talofa lava le wa tu la tata to fa yungol tato prokalama
Ya, tapunu. Ya lele fasalo faso fo inisi le wa mafuta mai nei ya wo ya mafuta mai au se taria ya talo fa lau fitala ngalo le va ula tupai fa tele lava le mafuta mai ya fa tai tu fo ya solo Richard le mafuta mai la matanga ia lea lava e mafuta mai ia oi fo inisi le fo wa pa pena mafuta mai i le tato o nanga so se tu langire ni kerope fa tele le mafuta mai fa tai leva fatamali fa tai leva fia ia ai usi mai pe la fa funga ina ia o le pese nei talo sanga ina e Jojo ia usi mai fa funga i lau pese la fu ia la pese Soso ea la upele. O le pese nanga ia pese rea. Sei fai kasi foi se ma foi fongo se foi. Tina. Sili ai lo foi. Wai tala. Sa se fai ava u po o le toai. Oka. Tai fia tanga lo joina. Wakinga lo loko. I upu aloka ma sunga soso Wakau vave la ikiki ale fia poko Wa o mawaku mala o mimika Ia usika ili maa o fika Kanga suka kanga laisa male kanga masima Ele i maulele ila ungofo Talofa Muava ali posio So e o ai e lea ulupo Malunga ofu ai kokoso La po a oka ai se lololo Se sele mai se kafa si manga wawa o fia kofo Keulele la ungofo Ma whaakilia mai lau whaalongo O le ainga lengei e ai a maha kouku la whongo So o se kama ua fia mau paolo Manga oisa ua whawhinge la ki ngongofo Mo so si la fia e sa se whai a vaulupo A e alofa la i le makama Koe fo'i maave au a kingikanga Ai ukupa e lo o malai sa suka mawhala o maka Auange i whai mai sau kalasan Huku mahila la ufanga Waka kauloa o ngā e whafo male mawhala Koe fo'i le ulu po o male ki ngā olo uloko Wale kalia o umanga onga Le fia whai o e mau kaukonga A o upu fo'i ngā kali mai ai Ko kau o so ai lau uwhe ai Wa kau ma whai lau kama e wha palo mai E leka make lava winga o leka ngā kapala ai Wa mai lo ukua ai koe vao mai lese fulolua Ma wala au mai o io le sifi o le vao makua Nga oula a ele ai se kala Ai ua kongu ngei ilo ua nganga Koia inga ka kefe kawi i le kahulanga E ngā kalava oe i le kou fale faali Ai lo malo vale Ai a ela ai a pia Pei oe se faa vale Ale walo ma isua i le kaulanga E ke le ika peke fia kamaleanga Paulau palalu o e mesili wa pale ma i o lau kama Paulava la ukoe upu ia o e soso Fa
angalo au I lo loko o le a fo I le hulupo ai musu musu I lau koia inga o oele ngā wakau lau lima o pingele ngā o laka ua feo feo a inga a whangau mai se uluko o whaingoa I a ita o la ume alo whanga sunga I lau koia inga Pongi ai ka ngalai sa suka makanga masima O le a whaalua tulua le tatou isi pese a toi lua pese I toi. Ia, o si mel whaafonga Samuelu, ia, Samuelu. Lewa na tino ngā whai atu. Singal whawhia ngai ngai alue, tau I lau.
ele sfutasi au e mafuta mai i le programa le Wilasa ia ele o toi umista to taimi ia o tato e vanga fo ne fia e malo fa tai lava le eva mai tapunu to e tasi al pese mon mana o le toi ia ona fa umai lola ia o pese mon mana te melangi ia o si mai fa fonga i lau pese na e talo sangaina. Faftai tinifu ia faftai umana malatu umanau wa famawai mai ia malo lava faftai mafuta mai i le tato programa malo puava le mauta la tanata maletele ole tafa na ia pese muli pese muli fa tawalunga ai pese mon manao pese le poto tai melangi fa fita uianga yana anga maletala efe le ale vesi na vesi ne tatou I lunga I le kako lau papalea ia pese mulina wa tala ia au kweli kala Arostai mai seki pese faftai lole dai lava Mano Candy No, vai fai mari ko yo soro fat. Ole wo fai mai a chan fa lua. Se koi la. Ya. Ole la nai. Ese se que me fai la na. Ale wo si watu paya tu sangat ya manga ia kede pese tai merlangi beautiful song like na Faftai solo Dai naman mafuta mai Te au ki sola Iya pese Sanima Yoi Atapun e feo lolo foi le falso no falso so Samuel lai fai for follow basta ole ho fatto che malu ai io ole fa meo lai me vesi fai matua tai au lai me vesi follow
Mang ai ya upu. Ya. Fai mali e mai sisi. Mali. Ya. Mang ai kele upu pesenge wa mai ni kai. Mo leo ke vai aku. Ba pe la kangi aku ye upu pese wa mai kai ni. Ya. Mama fai lo fina ngalo ia mea o mea. O mamate. Ia e te mana o e afo e fai mai se o lea no vai atu nei. No vai pia e te malo e ke malo lo ia Samuel a le vai atu. O le fa ve vesi mai Samuel foloa a. Laina ole tulanga tonu ngale no fia le la te vai atu. Pero le foi sapor, mai mama kango mai foi lele you know e le make au. Ui ave ko isi kai famele o pa o dua le o pa. Faftai Teresa Ia, ma role ma isere ma ia ka ko be bangari ia fia. Ma rola vale sua fatamari. Ia. Alo pe ai lua pokalame mai. O leo vai tu tapunu. Nei te ia wa tipi fa fo se email prokalama ona wa toa le fai tu la o prokalama a aloia fai se ta upu wa fo i ta to o mafuta fo i nei po ta o fo ta ita uma e do marua ula Maina a uma vai le ula fa ula fa ton fo ale pula tu asi tu rua se a le mamao me fongo o laso le fa ula le ia so le la ula le ia ia manuire po ia le ia le nei taimi ia mo mo le atu le fatai tele lava ile mato autosua ia lava fionga fatonu tuila epa ia mai se fo isi o fatua la leia soli ia tu sai fo i male angaluenga fita ile fatau taia o le tatou Haiti le ne ia fiafi ia le ngatailea ia o le foilele o le vaia le fa mamawina le ia o fina ngalo fo i o le tatou mafutanga le nepo ia wala vale fa fiafia ina o le tatou o mafuta ia mo le tu fa taitele maina e tu sai foi male a taitaina o tatou ku kalamile ne ia fiafi ia nei taimi ia o le ave ia le leo o tapunu o Samoa e fai mafonga sa momoli ia fionga le fatonu mo no fatua ia e mai se foi le taitai o le milisa le tau sala la le ia maina e moli o atu ai la matou faafetaitele mai o taele o matou agaga mo matou loto tusai foi ma le tatou mafutaga mafanafana i lenei afiafi paaga uō a le siufoga taeao fou ia ma le mamalu foʻi ma le paʻi o Samoa lea fatoʻa faapea ona mafuta mai foʻi i le tatou mafutaga i lenei afiafi ia faafetai faafetaitele lava le lagolago faafetai lauewa fatamali faafetai le sua faatausala ma le fiafia ia o lenei taimi ia tauina o faalatalata atu o fea foʻi o se vaipanoa i lenei afiafi ua faapea foʻi ona sasi ai foʻi se upu po se faamatalaga o le matou autautua ia talitonu le agaga ma le faamoemoe Samoa o oe o le matua faitama faamagalo mai so matou faaleitonu faamagalo mai foʻi se upu ua sala po ua sasi i lenei afiafi ia lenei taimi ia e faapea ona mule atu foʻi a matou faamaniaga foʻi ia ai mai se foʻi o le asauni atu foʻi ia Amerika ia manisi foi lalolagi ia ua foʻi le sauni atu mo le sapati ataeao ia ua faapea foʻi na faaiʻuiʻu atu ia le sapati i New Zealand Samoa ma Ausitalia ia tauina ia alofa mai foʻi le atua ia sosoani ma mafuta mai foʻi i le asofou i galuega foʻi lafiagai ai ia i tatou uma ia faapea foʻi ona tatou maua se faiga malōloga filemu lenei afiafi Samoa
patasi mai pia le tua pui ai tatou wala fai fo i le sofo i le alofa malanga le o le tua ia mai le afionga le fatonu malona fatua le taitai o le wile sa ia malo nei fo i au na faata wa tapunu o le amato se fape atu ai faafetai tere sa moa ai a fato faia soifua. Ia, le toi whaasiria lava se upu na ori nei whaftai tele tapunu mo le sosoani fo'i le tāpolo kalama fo'i, ia, po tātou prokalama fo'i nei a fiafi. O ne lo fatele atu Samoa, ia manuia tele whainga malolonga o nei a fiafi. Lo fatele atu mo tau malava, lo fatu fo'i tapunu, manuia fo'i a fiafi. Tau whaso i fua Samoa, yeah, the Faso Fua, Fasoli. Right. Thank you everyone for tuning in. Yeah. Faso Fua Fasonu, the Faso Fua Maina. Stay safe. The Faso Fua Sala. Apsai, yeah. Guava, Ochon, Papsai, Alo, Hier, Birkin. Papsai, Tufaso Shua, Pasta Sam, Papsai Mudebanga, Sai Malelangi, Alo, Lole.
ai